Hello is something. Bây giờ thì làm là điều tay rồi đi chơi đi. Nó test. Channel sao thì phải làm gì là? Mainly mà xả được gì ạ? Là Sẽ rồi. học rồi. Mà đi chơi anh là em đã bây giờ định nè. Học được chứ. Không này. Share one. Next word is the inventory. The inventory in something. Yeah. Ni rồi dễ đâu. Nó nhầm. Inventory, and then next word is complex. Too complex. And next word is amateurs. It is written in this one, matters, and matters being legislation. Year, and accredited. This is accredit. Credit is an audited. Accredit, audited, two words. Okay. And then call. Here. For the next page, please go to next page. Next page, headed, health, disgorging, mostly uncount. And rattling. Next one is green. Okay, so you find those definitions firstly, please.
Hi, Lolo. Hi, Chair. Chair, di ma li highlight လုပ်ထားတာလေးတွေ့လားသား ဟုတ် Chair. အဲ့ဥစ္စာလေးရဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးရှာပြပါ ဟုတ် Hello guys လာမင်းတယောက်ထပ်ရောက်လာ Hello လာမင်း Did you see the screen share Do you see the screen share Yes, Chair. အဲ့ဒါကြောင့် meaning လေးအရင်ရှာပြပါဦးနော် Yes. Guys you are finished Are you finished Hello guys have you finished looking for the meaning almost Chair. Hello Not yet, Chair. Almost, Chair. Okay
Okay, guys, then shall we continue the story? Yesterday we have finished until page number 65, but I will retell the story a little bit in order to catch up for those who have absent yesterday, who didn't show up yesterday. So it is talking about what is it talking about? It is talking about a lady and then a group of robbers, right? But they are robbers, but they are very, very neat and tidy. They wear very tightly and then they do systematically. Okay. One day, so far we have read, it is talking about, the lady already got a robbery case before 2 weeks ago, and then this is the next group of robbery, and then they come to her, and before they come to her, they already investigate a lot of things about the house, okay, and the habits and about the family members and everything, about the electricity and the telephone lines too. And now they just arrange it systematically, and then they are taking one things, and they are taking the things from the house. Okay, so we're gonna start with this one. Windows this smiled, he replied, signaling to one of the other two men, who had been standing patiently by the window. Of course, we break them from the inside so as not to get glass on the furnishings. Well then, we better get to work. Presently, all three men returned to the lounge, disregarding her for the moment. So they are just busy with their stuff, and then the women, who is the owner, they just don't care about the owner, okay? And the leader spoke to the men, bring the stuff here and we'll make up the inventory as we load it into the van. They will do the inventory. What is inventory, Elvin? Okay, what is A complete list of goods or items. Yes, so they are just making the list, right? List of the items as they load it into the van. Maybe if they bring the microwave, they will just list the microwave in the paper like that. It will be more efficient that way. The two accomplice. What is accomplice? It's like a person who is associated in crime. Yes. Yes. So the two accomplices noted and then set to work. So they agree with him, the leader, and then they started to note down the items, list of the items, and a small pile of goods began to build near the entrance hall. Okay, the things they took are television set, TV recorder, kitchen appliances, and some jewelry. It didn't take long. They are very quick. I think they are professional. He returned to the women. Will you accompany me on this inspection? We won't entertain claims unless we are notified immediately. And so he invites women to check her things, okay? Whether this is the thing they take and then this is the thing they didn't take or like that, okay? So they want the women to check. Reluctantly, he followed him. So she was a little afraid. She followed him from room to room, casting a sad glance at the stack of the appliance on the floor. So the stack of the appliance means they are about to take, okay, the things they are about to take, it is they I can say they put in one place, okay, upon libo, no? Upon libo, she had to admit that it was very professional job. That's what she is thinking. And except for the goods they have taken, everything was in place.
they don't mess up the place, okay? They just only put the things, they don't, if they don't take the kinds of items, and they just only put the thing in its original place, so they don't make it messy. Despite herself, she had to remark on the fact. That's great, she thought. Well, we do have standards to maintain, said the man. People all remember the old days. A brick through the window, contest thrown about. Mainly it was hit back then, amateurs. Okay, so the first one, people still remember the old day, a brick through the window. So, usually the robber, usually they broke the window with a brick, and then they break the window, and then they just go inside the house. But he said that it is just for the amateurs. So amateurs are what? Amateurs are about, yeah. Do they amateurs way? A person who's not enough experience in something. Yes, a person who is not enough experience in something. In other words, not professional ones, right? They are amateurs. အပျော်တမ်းပေါ့ကွာအပျော်တမ်းလုပ်နေတဲ့သူတွေပါတဲ့သူအဲ့လိုမျိုးဒီမောက်တွေကိုခွဲပြီးတော့ဝင်နေဆိုတာဒါအပျော်တမ်းလုပ်တဲ့သူတွေပေါ့သူတို့လို professional မဟုတ်ဘူးပေါ့ People felt as if their homes had been violated, as if they weren't safe anymore. But things have changed so much since the new legislation. So it was in the old days, okay? But in their era, they don't do like that, okay? They don't break the window with the brick or something. They don't do that, okay? So they also have a new legislation. It's a law. Legislation is law. So they have a new law, for they are robber, but they have law. They have to be accredited, audited. So they have to follow it. Okay, they have to follow it. It was the operation on a whole new level. Even so, she replied, I think we be better off without. Look, you have done very good job, and you've right to be proud of it. But I just don't see that is really necessary. You're talking about jobs, madam. People like it means, she's just saying that he is very professional one, right? So he should better do something legal and he should better do something great. But he said that you're talking about jobs, madam, people, livelihood. So it's about the people, how can I say, career, lifelong career or something like that. So this is just only the time the woman and the robbery leader are talking each other. The country couldn't handle an unemployment. In fact, he didn't want to do that, but the country couldn't handle an unemployment. Unemployment means not having job, okay, permanent job. Nationalizing robbery was the best thing the government could be doing in the circumstances. So for that time, so robbery is a good job for them because as the country cannot give enough work to everyone in the country. Okay, it took only a few minutes for them to transport the whole to the bank. What is the whole? A possession or collection which has been stolen or having illegally. Yes. So that is a big pile of items, right? They steal and they just put it in a one place, and then they are now carrying to the bank. They left her with a copy of the list of insurance purposes. Okay, they already take the inventory. Do you remember? So in case she has insurance, house insurance. So the house insurance will give her back everything back. So the robber hand her a paper which is written about the inventory, the list of the items they have taken from the house. So the man gave her that one and then they left.
She was only halfway through checking with the car when a car flashed past the window and skidded to a Hilton at the gravel. So, you know, Diniama Cherubir has, okay, this is skidded. What is skidded? It's a kind of behavior or something which is too fast to control it. Yes. Yes. Skiddedဆိုတာဒီချက်တို့လေးဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာလဲဟုတ်ကွာကားတစ်ခုကိုသိရမလားကားကိုချက်တို့ပြန်ပြီးတော့꿰ပြီးတော့အပြင်ကိုထွက်ဖို့အတွက်လုပ်တဲ့အချိန်မှာလေ꿰လိုက်တဲ့အချိန်ကိုသူပြောချင်တာနော် to the health ဆိုတာကချက်တို့to the health the great on gravel what is health It's a point to stop. yes ဆိုတော့ချက်တို့ဒီ jet ဟိုဘယ်လိုပြောလဲသူပြောချင်တဲ့သဘောကကားကိုလေချိုးပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့꿰ပြီးတော့ထွက်သွားတာပေါ့နော် on the gravel ဆိုတာက gravel ဆိုတာချက်တို့ကြောက်ဆက်လက်ခဲတွေကိုပြောတာကြောက်ဆက်လက်ခဲတွေဆိုတော့ချက်တို့အိမ်ရဲ့ဒီလမ်းရဲ့ဘေးနားမှာခင်းထားတဲ့ကြောက်ဆက်ခဲတွေကိုသူကဒီလိုမျိုးဟိုပြောလဲကား꿰တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်နည်းနည်းဘယ်လိုပြောနင်းမိမှာပေါ့နင်းပြီးတော့သူပြန်ပြီးတော့ထွက်သွားတာအဲ့တော့သူကားကို꿰ပြီးတော့ပြန်ထွက်သွားတယ်ဆိုတော့အတိတ်ပဲအဲ့ဒါရေးထားတာ it doors fell open okay a moment later the doors fell open disgorging a motley collection of young men so she saw another group of young men. They were 4 of them. They are like 4 people. They are 4 people. And then Daddy and encamped. And so Daddy is I already know, right? Encamp. What is encamp? It's a person who is untidy and with doggy style. Yes. So they have no rules of wearing, but they are just wearing untidy things, okay? And hardly into their things. So it is just only teenager or maybe over 18. They pounded at the steps on the porch and hammered at the door. They break the door with a hammer and rattling the frosted glass, and she opened the door. At the time she heard it and then she opened the door. The eldest leered at her and grinned and announced himself. Police, Miss Manson, I understand you have robbed. Okay, so finally the police shows up, just like in Burmese movie. အဲ့တော့ဒီချက်ဒီထဲမှာပြောထားတဲ့ဥစ္စာကိုနည်းနည်းလေးရှင်းပြမယ်နော်။တောက်မျိုးပြန်ပြီးတော့ဖတ်လို့ရအောင်။ပြီးရင်ဒီချက်တောက်မျိုးဖြေရမယ်ဟိုဗာလဲ listening reading task ပုံစံမျိုးနည်းနည်းပြန်ပြမယ်နော် reading task ပုံစံစာပေါ်ကြည့်ပါပြရမယ်ဟာမျိုးပြ။အဲ့တော့ဒီမှာကဒီချက်တို့သူပြောထားတာကသူကအစပိုင်းမှာဒီ writer ကသူရေးထားတဲ့ပုံစံဒီ robber တွေကဘယ်လောက်တောင်မှပဲဟိုပါပေါ့နော် systematic ဖြစ်တယ်ဘယ်လောက်တောင်မှပဲ professional ကြရဆိုတာသူရေးထားတယ်နောက်ဆုံးမှာ police တွေရောက်လာတဲ့အခါမှာသူဟိုမျိုးသမီးကသူကအခြေအနေတစ်ခုရှင်းပြတာဟိုမျိုးသမီးကပထမတစ်ခါတကားကိုခွင်လိုက်တော့ robbery ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာဗာလေတသက်ရရဝစ်စင်ထားပြီးတော့ဟုတ်တယ်နော်ဝစ်စင်ထားပြီးတော့ဘယ်လိုလဲပြုံးဟိုခက်ပြုံးနဲ့ရက်နေတဲ့လူတွေကိုတွေ့တာနော်တကားတောင်မှဘာမှလုပ်စရာမလို robber တွေတွေ့လားတကားကဟိုမျိုးသမီးဖွင့်ပြီးတာသူကဝင်လာလိုက်ရုံပဲဟုတ်လားအဲ့တော့ police တွေကကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဗာဖြစ်တယ်ဘုံဆိုပြီးတော့တကားကိုthen 2နဲ့ခွဲပြီးတော့ဖွင့်ပြီးတော့မှသူတို့ဝင်လာခဲ့ပြီးတော့သူတို့ကလည်းမသက်မရက်တွေနဲ့ရှုပ်ပွားပြီးဖြစ်နေဆိုအဲ့ဒီ situation တစ်ခုကရောင်းမြန် situation တစ်ခုကိုကျွန်တော်ရှင်းပြတာပေါ့နော်ဒါသူပြောချင်တဲ့ဟာပေါ့ writer နာမည်ကတော့ Brian Mon နဲ့အဲ့တော့ teacher ကလေတာတို့လေဒီမှာကလို့ခေါ်တယ်တာတို့ပဲရှိတယ်ဟုတ်တယ် teacher တာတို့လေဒီမှာကပေးထားတဲ့ဥစ္စာကဒီမှာတစ်ခုက this one is for to use in a sentence. Okay, this one is for to find the opposite 5 words. So you have to find the opposite word of conservative, forfeit, matters, disgorging, and count. ဒီဥစ္စာကိုခုတော့ရမလားမသိဘူး။ရှာထားပြီးသားသူတွေဆိုရလိမ့်မယ်။တမ်းပြီးပြောလို့ရမှာထင်တယ်။ Conservative ကိုဆိုဒီဘာလို့ပြောလို့ရလဲ။ Conservative ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဘာလဲဗမာလို။မနေ့ကရှာကြမှာပါလေ။ဟုတ်လိုက်တာ Or something kind of traditional, so
Modern. modernize လား modern Yes, modernized. conservative ဆို modern ကိုပြောတာဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ conservative ဆိုခင်မီတဲ့သက်ရက်တဲ့ မဟုတ်ချေ conservative ဆိုတာ very kind of traditional. traditional word traditional Very traditional. clothes လား Yes, yes. wearing traditional clothes ဒါမှရှင်းကြည့်လိုက်အောင်မယ်ဆို conservative he wore conservative two-piece suit and was approaching the middle age သူက conservative ဆိုတာကဒီကျတော့ဟုတ်တယ်သူရဲ့ရိုးရာဝတ်စော်ကိုဝတ်ဆင်ထားတာကိုပြောချင်တာနော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုရှိသေးတယ် conservative ကရှေးရိုးဆွဲတာကိုပြောချင် Right. conservative ဆိုတာလေရှေးရိုးဆွဲတာကိုပြောတာသိလားရှေးရိုးဆွဲတယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာဆိုလို့ရှိရင် तू က suit လို့ပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျတော့နည်းနည်းရှေးကြတဲ့ဝတ်စုံမျိုးပေါ့ကွာ old fashion ကိုပြောချင်ဟုတ်ပြီနော် old fashion design ကိုဝတ်ထားတာပေါ့အဲ့ဆိုကျတော့ तू နဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ပါဖြစ် conservative ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ပါဖြစ်မယ်လို့ထင်တခါလေးပြောလိုက်မယ်လေကျတော့တိရပြောဆန့်ကျင်ဘက်လေ old fashion ဆန့်ကျင်ဘက်ပါတိရအောင်ပြောချင်update တွေပေါ့ငါတို့ကရန် update ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးပြောကြတာလေဟုတ်တယ်မလား perfect ကော perfect ကောဘာဖြစ်တာ perfect ကဘာဖြစ်တာဟိုတကယ်တော့ကောတီသူ့ရဲ့ opposite ဖြစ်စရာမလိုဘူးလေသူ့ထဲကသူ့ရဲ့စကားလုံးနဲ့ opposite ဖြစ်တဲ့ meaning ရရင်ရပြီလေperfect က lose something နော်ကဲ perfect က lose something ကဟိုဟာ get ချေ ဟုတ်တယ် get နဲ့တူတာပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ accomplish accomplish မပေါ့ sorry amateurs စင်ကြရမှာဖြစ် Professionals. professionals ပေါ့ amateurs ဆိုတာကျတော့အပျော်တမ်းသမားတွေပြောတာသူနဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်က professional ဟုတ်ပြီ disgorging ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်က Eject. disgorging ဆိုတာပါလေ Pour something out. သူ့ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်မှာဖြစ်မလဲ disgorging ဆိုတာဟိုထွက်လာတာမျိုးပြောတာထွက်လာဆိုတဲ့နေရာမှာထွက်ပေါ်လာတာအဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာနော်ဘာလို့လဲဆိုသူဒီမှာပြောတာ disgorging and mostly collection of young women လို့ပြောတာ young men လို့ပြောထားတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီဟာရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ပါဖြစ်မှာကိုတီးတဲ့စကားလုံးမျိုးပဲစာကြည့်လေ disappear ဟုတ်တယ်ကွယ်ပြောက်သွားတာမျိုးပေါ့နော်ခုန disgorging ကပေါ်လာတာဆိုတော့ဟုတ်ပြီ uncount အဲ့လွယ်ပါတယ် uncount ဆိုတာပါလေအတက်မရဖြစ်နေတာမျိုးပြောတာဒါလို့ကျတော့တက်ရတာဘယ်လိုပြောလဲ Tidy. tidy ရှိဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျတော့တကယ်လို့များစာတွေထဲမှာတော့ဒီလိုမျိုးလွယ်တဲ့ဥစ္စာမျိုးတွေပေးတယ်ပြီးတော့မှဟိုဘက်ကဥစ္စာမျိုးကျတော့မေးတာမျိုးလို့မေးခွန်းနေမှာပေါ့နော်နည်းနည်းအလှည့်ပြောင်းလေးရှိလေအဲ့လိုပုံစံလေးတွေသိရအောင်ဒီဟာတွေကိုလေ့လာသူကတခြားဒီချက်လေးပြပတ်မယ်ဒီချက်တို့တစ်ခေါက်ဒီ first next week ကနည်းနည်းစောသေးတယ် next week last day လောက်ပဲဖြစ်ပေါ့နော် Friday လောက်ပဲဖြစ်ကျတော့ဒီစကလုံးတွေလေစကလုံးတွေကမဟုတ်ဟိုဘယ်လိုဟာမျိုးတွေလဲဆိုလို့ရှိရင်အဓိကဒီချက်ကြည့်စေချင်တဲ့ဥစ္စာကလေဟိုဒီအစမှာတည်းကပေါ့နော် vocabulary တွေကြီးပဲ exam စစ်လိုက်ရင်ကောင်းမှာတင်တယ်နည်းနည်းကြည့်ပြသွားအောင်လေအဲ့အများကြီးစာအုပ်တွေကိုလိုက်ဖတ်နေတာမလို့လိုက်ဖတ်နေစရာမလိုအဓိကဒီချက်ကိုဘာလေးကြည့်ပေးမလဲဆိုတော့ဒီချက်တို့ဒီဟိုထဲမှာ vocabulary တွေနဲ့ပတ်သက်တာတွေရှိတယ်ဥပမာဆိုရှင်ကွာဒီတခန်းဆိုရှင်အဲ့တခန်းမှာသူ့ရဲ့နောက်မှာ exercise တွေထဲမှာ vocabulary လေးတစ်လုံးစီမှာဆို infractions တို့ discriminator တို့ alternative တို့အဲ့လိုပုံစံမျိုးတွေကွာချက်တို့ပေးထားတဲ့
ဒီလိုပုံစံပေါ့ teacher တို့ခုလုပ်နေတဲ့ပုံစံပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး synonyms တို့ antonyms ဟိုဗာလဲ acronyms တို့ပေးထားတာ antonyms ပေါ့နော် antonyms တို့ပေးထားတာရှိတယ်အဲ့ဥစ္စာရဲ့ meaning တွေကို teacher ကိုသိအောင်လုပ်ပေးထားပါနော်အဲ့တော့ unit ကတခါလေခွဲလိုက်ကောင်းမလားမသိဘူး unit က teacher တို့တင်ထားတာက1 2 3ပြီးတော့5ရှိမယ်5ပြီးတော့6 7 8 9အော်ဒီထဲမှာကျတော့4တခုပဲလွတ်တာပဲ1 2 3 4 5 6 7 8 9ခု9တီးပြီးသွားပြီနော်အဲ့အခုရှိပြီးတဲ့6ခုမှာပေါ့နော်စာလုံးအများကြီးမရှိဘူးကျတော့တစ်ခန်းမှာအများဆုံးရှိလားလုံး20လောက်ပဲရှိတယ်ဒါပြီးတော့လဲကျတော့တီးပြီးသားတွေလည်းရှိသေးတယ်အဲ့ဒီထဲမှာနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဥစ္စာလေးကိုတစ်ချက်ကိုဒီလိုလုပ်လိုက်မယ်1 2အခုတစ်ချက်6ခန်းတီးပြီးသွားပြီနော်6ခန်းတီးပြီးသွားပြီဆိုအဲ့ထဲမှာတစ်ချက်တို့အရှိရ5ခန်းအရှိရ5ခန်းအရှိမှာ1 2 3 4 5 5ခန်းအောင်လေခဏနော်ဒီမှတ်ထားတာအဲ့5ခန်းတွေက vocabulary တွေလေ vocabulary တွေတစ်ချက်ကိုကြည့်ပေးထားပါလားအဲ့တော့ vocabulary တွေဆိုတာကကျတော့ဒီစာပိုက်ကြီးကိုလိုက်မဖတ်နဲ့ဘာလို့စာပိုက်ကြီးလိုက်ဖတ်ရင်ဒါတို့5ခန်းလုံးဆိုအများကြီးဖတ်ရမှာเนาะအဲ့တော့ဒီထဲမှာပါတယ် exercise ထဲမှာပါတယ်ဒီလိုစကားလုံးလေးပဲကြည့်ပေးရမယ်ကြည့်နိုင်လား Yes, chair. Yes, chair. Yes, chair. Okay တယောက်ချင်းစီမေးရမယ်တင်တယ်အမှသူတို့ဂရိပေးထားပါပြပြီးရင် show up မဖြစ်ပဲနေအောင်မယ် Okay Alvin က yes တဲ့လုံးလုံး are you okay ကြည့်နိုင်လား1 to 5 Yes, sir. မင်းကနည်းနည်း yes ကနည်းနည်းစဉ်းစားနေ yes yes ဟုတ်ကျဲနည်းနည်းတွေးတိုးနေလို့ရကောင်းဘူး ဟုတ်လားဩမင်းမကောင်းလားဒါ ဟုတ် တခုတောက်လိုက်လေတမ်းမြာကြီးတို့ပါတော့ ဟုတ်ကျဲတောက်တာ ဟုတ်လားဟွာလေတမ်းမြာကြီးရဲ့ပြားရည်ရဲ့တမ်းမြာတီးရဲ့ရေနွေးရဲ့လေအဲ့ဒါချင်းတွေးလို့ ပြားတမယ်ရ ပြားတမ်းမြာပေါ့အဲ့လိုဟာလေး တမယာရည်လေးတော့တောက် ဟုတ်လားတမ်းမြာရီကအဲ့လောက်ထိ effect မဖြစ်ဘူးဒါမှလေရင်းနှွေးတဲ့ကိုလေတမ်းမြာဒီရင်းနှွေးပူပူလေးတွေကိုလေတမ်းမြာဒီညှစ်ပြီးအဲ့ခွန်လေးပါထည့်လိုက်တမ်းမြာဒီကိုစီတေးချဆေးမှရမှာနော်ခွန်လေးပါထည့်လိုက်ထည့်ပြီးရှင်ခါလို့မတောင်းနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှင်လေပြားရည်လေးပြားရည်ပေါ့နော်ကိုတောင်းနိုင်တဲ့လောက်ပြားရည်ပမာဏကိုထည့်လိုက်အချိုကကိုလိုချင်တော့ထည့်လိုက်ပြားရည်ကိုထည့်ပြီးတော့လေခဏလောက်ထားလိုက်ဟွာလောက်ပေါ့7 မိနစ်လောက်ထားလိုက်အဲ့ဆို तू ကတမ်းမြာဒီရဲ့အခွန်မှာရှိရဲ့အဲ့ဒီခွန်ကသွေးလို့ကြအဲ့ထဲမှာရှိရဲ့တက်ကအဲ့မှာဝင်သွားလို့ရှင်နည်းနည်းဘာဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့မှာ तू နည်းနည်းလေးခါတက်တော့ဖြစ်လိမ့်မယ်ခါမိမယ်ပြားရည်နေဆိုနည်းနည်းချိုးတာပေါ့အဲ့ဥစ္စာကိုနည်းနည်းမနှွေးတနှွေးလေးမှတောက်လိုက်တာဟုတ်အဲ့ဆိုရင် vocab က1 to 5လာမင်းအဆင်ပြေလား1 to 5 vocab ကြည့်ရမယ်ဆိုရင် Yes. ကြည့်ရနော်တက်ခါအောင် Yes, yes. Damage. Yeah. Oh, Pepe 1 to 5. 7.9 ပေါ့ 7.9. Global. 7.9 ရဲ့ကျတို့ vocab 1 to 5အဲ့1 to 5က vocab က unit 1 to 5ကိုပြောနော် Oh, okay. unit 1 to 5အဲ့ထဲမှာကျတော့စာပိုက်တွေကိုလိုက်မဖတ်ဘူး unit 1 to 5မှာဒီမှာဆိုကွာဒီ unit မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ test ရဲ့ဗာလေ vocabulary ဆိုဒီဟာပဲထုတ်ထားတဲ့ဟာပဲကြည့်ရမှာဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာ10လုံးပဲရှိတယ်ကွာအဲ့လိုပုံစံမျိုး test က5ခုရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အလုံး9ဒါပေမဲ့အလုံး90မရှိဘူးတချို့ဟာဆို5လုံးပဲပါတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးတွေကြည့်ပေးရမှာမလား Oh, yeah. ဒါရနော်အဲ့ဆိုရှင်ဒီချက်အဲ့ vocab 1 to 5ကိုအမျိုးမျိုးပေါ့နော်ပုံစံအမျိုးမျိုးနဲ့မေးဖို့အတွက်ချက်မေးခွန်းထုတ်လိုက်မယ်အဲ့ဥစ္စာလေးဖြည့်ကြည့်ကြမယ်ဆောင်းမလာမဖြည့်တဲ့သူလည်းဒီချက်ခါလေးမေးခွန်းပို့ပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒါကိုဖြည့်ထားလိုက်တကယ်လို့များအကြောင်းကြောင်းကြောင့်လာမဖြည့်ဘူးဆိုတော့နော်ဖြည့်ရောဖြည့်တာဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီချက်က Pero around check. También. coming ဒီတစ်ပတ်ကမဟုတ်နောက်တစ်ပတ် Friday ကဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲဖြည့်ချိုးတရားဟို Friday ကြောင်းပိတ်ပါစေလို့ပြော3ရက်နေပြန်3ရက် exam လို့ vocab exam 3ရက်6လပိုင်းဖြစ်မယ်တာ စစ်မှာကျတော့ဒီလိုစာမွေး vocab ကြီးပဲ vocab ကိုပါဒီက vocab တွေကြီးပဲစစ်မှာပါဆိုတော့ vocab တွေမကြည့်ပြမှာဆိုလို့လေနော်အဲ့ဒီ vocab တွေရိုးမှာဒီချက်တို့ကဘယ်လိုပုံစံလေးလာမလဲဆိုတော့အမှ crossword လေးလာမယ်ပြီးရတဲ့ခါကျလို့ရှိရင် quality ပေါ့နော် quality လာမယ်ပြီး meaning နဲ့ definition နဲ့တွဲရတဲ့ matching ဘိုင်းတွေလာမယ်အဲ့လိုပုံစံလုပ်လိုက်မယ်နော်ဟိုမှာပဲ Google Sheet မှာပဲစင်ပြေလုပ်လိုက်မယ်အဲ့ဆို Google Sheet မှာတစ်ခါ access လုပ်ပြီးသွားဖြည့်လိုက်အောင်မယ်
TV cheating pool like on P or and there cloud diamond. Okay, she was the vocabulary so no cloud we have because of reading about so randomly call we are. Link the cool random the unit be like as we know. How we that people. No, a little. The metaro yo mare what teacher wow good. Teacher say no as the other. You took a yo mare a deal me. Oh, you did like a young one, now the engine, to time me out about them. I have some still be somewhere over it. Did I make over it as on time in a quago? The other one is the chair blavia teacher, no? Don't yet chala and a town in the Sandema, vocab exam daily Kushiba. Here's here, I while of a jamatine, no, I will have a jam, Ali Lomano. Giam high, dear, no? Giam have I. I mean, Giam have I. Unit 1 to 5. You know what to find out, baby, near Harry Giam. Che, forget it here. Exercise in my body vocab, you know. You want to find your exercise in my poor yard, had vocab to Giamano, you vocab only. Dano, and I more, dear, you want to find go who are Sabai Diva Payment, Malay, Adam, Mabiro. You have a look at Dano. Lane, are you okay? Yes, yes. Yes, that do you, ma. Okay, I'll go on. Yes. Okay, yeah, no. The car, yeah, no. As a routine, you promise, no. Any jama shows up in Ping, I may go Saudi Lampuma, I am a king, Siana time your machine. Clearly, the Jahatan engineer will be like, no. You know, my poor Johnny, the engineer, she have them. I don't. 3-1 and then let me be like, connecting up with your ass in the hour. No? So let lady I'll go like your Java. Yourပြောလိုက်မယ်ရှင် yeah, your now they are like. Chuchu, yeah. Chuchu, I be anti a lot of your Chuchu, yeah, pure, now they have a talia. No? Tomorrow, Dama, Daria pulling my kid. I'll draw English. I am in a okay. Okay, that's Roshin. The Nakula Gita Bio, no? The Naku Cholo Labiba, the quarter of Alice or Ainza, no, that Ainza. Bio, the child looks at. Or the Nakua Ainza, the Nakua, the Madidakua Vale, 5 full words in the passage. The passage might be like words, the word, which shows their meaning as used in the story. How meaning got blue pure sura go, these the colonial don't be all shin. Use the 5 word in the passage in sentences or sentences in my table. 8 sentences. The kind of English alone, they were the muta put a daily, or the galumia, they were poor solution, a deep passage in my build had a day bay, kind needed how kind needed bones and mushi or pale, sentence the Kuyibiam, no, Uma solution, qua, the Sherodima, Ashile, so Ashile, so Tiaga. Please. The jam by him. Okay, there. Nature. The bones are libano. Megon, the bones are merely Timasoin, Timashi, a Cambridge Scapa, or so into a jam body with your over. A little bones are European. A little Sanders lady teacher go. Marku lao, Marku bono, Diama by Sakalome, Marku. Insignia, affably, Cambridge, legislation, and mostly. Eusali look at you know. Ara Sanders Poyama, Udia de Kuajaro. Give the opposites of the 5 words in the italic in the passage. Passage tema pare, osao italic. Give the opposite of the 5 words in the italic in the passage. Passage tema,
ဒီပေးထားတဲ့စကားလုံး၅လုံးရဲ့တဲ့ဘာရှာပြ synonyms ကိုရှာပေးပါဆိုတော့ကျတို့ synonyms ကိုသူ့ရဲ့အဆန့်ကျင်ဘက်စကားလုံးဒီကျတို့ဒီမှာရေးထားပြီးသားဆိုတော့ဒါတော့မလိုတော့ဘူးเนาะအဲ့တော့ဒီအပေါ်ကတစ်ခုပဲလုပ်ခဲ့ပြီဒီပေါ်ကတစ်ခုပဲလုပ်ခဲ့ပြီเนาะ sentence လောက်ရမှာ၅ချောင်းเนาะပြီးတော့အခုတွေကနည်းနည်းနဲ့အဲ့ vocabulary ချေပြောရ1 to 5 unit 1 to 5တော့ကိုကြည့်ထားလိုက်တော့ဟုတ်ပြီเนาะနောက်တစ်ပတ်ကြာလို့ရှိရင်တောက်ကြနေမှာဆောင်းမစီ Okay guys I guess it's time to show you guys how would you sit what kinds of paper you will have to sit here okay အဲ့ကျတော့ဒီမှာကြည့်အောင်နည်းနည်းပြမယ်ဒါ Spiceman paper လေးပေါ့နော်ဒါတို့ကအမှန်တကယ်တော့ဒီမှာ secondary lower secondary ဆို secondary 9ပေါ့ sorry book 9တင်ရတာ secondary ဆို9မရှိပါဘူး secondary ဆိုဒါတို့ဆိုများသွားပြီ probably 3လောက်ဖြစ်မယ်နော်အဲ့ lower secondary မှာတင်ရတဲ့ဥစ္စာအဖြေကဒီဟာကဒါအဖြေဒါမေးခွန်းနေမေးခွန်းနေဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုကြည့်ကြည့်အောင်အဲ့ဒါမလို့လေဒီရောက်မှာ Spiceman insert ကိုပြအဲ့တော့ insert ကမတွေ့ရလားမသိဘူးเนาะ insert ကဒီချေလို့ကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အထက်မှာဒီမှာပေါ့เนาะ extract တွေပါတယ်ဒီမှာဒီဥစ္စာကဘာလေးလဲဆိုတော့ဒီချေလို့အဖတ်တယ်လို့ပဲ story တစ်ပုဒ်အပြည့်ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းတဝက်တစ်ပြက်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါ fiction အတွက် fiction နေပြီပဲပေါ့เนาะဒီဥစ္စာကကြတော့ဆိုတော့ဘယ်လောက်ကြာမလဲသူပြောထားလဲ1 hour plus 10 minutes reading time က10 minutes ရှိမယ်ဖြည့်ချိန်1 hour ပေါ့เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါကဒါမဲ့တချို့တကယ်တမ်းဖြည့်တဲ့အခါ reading က1 hour ဥစ္စာမျိုးမေးချင်မှာတော့မေးမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီလို synthetic လေးတော့လာမယ် teacher practice လုပ်ပေးဖို့ရှိပါတယ်ဒီဟာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းဘာလို့ဆိုတော့တို့တွေဒီဥစ္စာတွေရထားရဆိုရှင်နောက်ပိုင်းဟိုရှေ့ဥစ္စာကိုကြိုင်နေပို့လွယ်သွားပါပေါ့နော် text for section A ဒီမှာ section A အတွက် test တွေဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုဒီဥစ္စာအကုန်လုံးဖတ်မှာနော်သူက glossary တောင်ပေးထားသေးတယ် glossary နည်းနည်းပေးထားရနော်ကျန်တဲ့ဟာတော့သူမပေးထားဘူးအဲ့တော့အဲ့ဥစ္စာမျိုးပေးတယ်မေးခွန်းပြမယ်နော် I'm going to show you guys the question this one is asking well a question okay ဒီမှာဒါတော့ခုနကတော့တွေ့လိုက်တဲ့ဥစ္စာကိုဒီမှာ30 minutes စာဖြေရမယ်ဥစ္စာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကအဲ့အကုန်လုံးပါတယ်အဲ့ဒီတစ်ခုတည်းကိုမေးထားတာဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာတော့ writing ပါတယ် writing က30 minutes ကြာမယ်အမှန်ကချောတနာရီမှာ7 minutesကဖတ်ချိန်ပေးထားတာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားအဲဆိုခုနဥစ္စာကိုခုန passage ကြီးကိုချော7 minutes နဲ့ပြီးဖတ်ရမှာအဲ့ဒီခါကျလို့ရှင်ဖတ်တယ်ပေါ့နော်ဖတ်ပြီးသွားတဲ့ခါမှာဒီမှာရေးရမှာပေါ့အဲ့တော့7 minutes နဲ့အပြီးရလေဖတ်လို့မလွယ်ဘူးတကယ်တော့ဆောင်းဝဲဘယ်ဆောင်းဝဲမှာမဆိုသူက reading တွေကအဲ့လိုမျိုး7 minutes နဲ့မပြီးဘူးပေါ့နော်တချို့က native တွေလည်းမဟုတ်တဲ့ခါကျမပြီးဘူးဒါပေမဲ့တစ်ခုတွေ့ထားမှာအဲ့ဒီမှာ7 minutes ပြည့်မပေးတိုင်းတော့မှ9 minutesလောက် run through ဖတ်ပြီးတော့ဘယ်နေရာမှာဘာလို့လဲဆိုတာအဓိကနည်းနည်းလေးသိသွားရဲဆိုလို့ရှိရင်တချို့ဒီကိုပြန်လာပြီးတော့အဓိကမေးခွန်းကိုကြည့်ပြီးတော့အဖြေရှာတာပို့ပြီးတော့မြန်တယ်ပြီးတော့လည်းအဖြေလည်းပိုရတယ်နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးလုပ်မေးခွန်းကြည့်လိုက်တော့အဲ့လိုအများကြီးမြင်ပါအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တချို့ practice လုပ်ပေးစရာရှိသေးတယ်အဲ့တော့အဲ့လို strategies တော့မရှိပြင်မဲ့ဒါကိုဖြည့်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်။ဒီချက်ခုနပြောလို့ reading ဆိုရင်ဒီတိုင်းစုပြီးတော့ပေးဖို့ကမလွယ်ဘူးလေ။အဲ့တော့ဒီတိုင်းပဲတချို့ဟာဆိုပြောလိုက်တယ် reading ဆိုရှင်ဘယ်လိုပုံစံလောက်တာပို့ပြီးတော့မြန်တယ်။ဒါမျိုးလေးသိရမှာပေါ့နော်။ပြီးတော့ခါ practice ပါလုပ်ရမှာ။မင်းတို့ဒီမှာတကုံစူးစမ်းသွားပြီးလို့ရှိရင်ဟိုမှာ ES ဆိုယူမှာဆိုရင်ပိုလွယ်သွားပြီ
yes AC ဖြစ်သွားတကယ်ပြောနေတာ AC ဖြစ်သွား reading နေ writing နေပဲနည်းနည်းခတ်တော့ EFU မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းနည်းနည်းပို့ပြီးတော့တိသွားတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တို့ကဟိုက 6.9 ကိုတင်လိုက်တာကို 6.9 linguistic ပိုင်းလေ linguistic ပိုင်းများတာဆိုတော့ तू ကအဲ့တဲ့အဲ့လိုမျိုးပုံစံဘာဖြစ်လို့ဒီလိုမေးတာလဲလို့ဘာလို့ तू ကအဲ့လိုမျိုးပုံစံတွေမေးတာတွေကိုဒါတို့နည်းနည်းကျင့်သားရပါတာပေါ့နောက်ပိုင်းဖြေခါစိမ့်မဖြစ်တော့နော် Okay အဲ့တော့နောက်တစ်ခု lesson တစ်ခုဆက်သွားမှာဒီဟာမသွားခင်မှာဒီချက်ဘာလုပ်ချင်လဲဆိုတော့ဒီဟာလေးဖတ်စေချင်ခဏလေးအားရကပြန်မှာတူတူလေး what is that You see the paper? Can you see it? Yes. Okay, then please read that one by yourself. Akang, have you read it? Have you read it? Okay, then how many words are there? Can you guess how many words are there approximately? Around 60. Okay, around 60. Cool. Okay. Alvin, so when you read this one, do you think it is written as a story or summary? Is it a summary or the story? Is it a summary or the story? Summary. Summary, you think is summary? Okay. Lynn. Yes. Okay, so you read this one, right? So do you notice, is it written as a summary or the story? How do you think of it? So summary and story နဲ့ဘယ်လိုကွာလဲ summary ကကျတော့ကိုယ်ရေးပြီးတော့တခြားအကြောင်းအရာတခု recommend လုပ်နေရ story ကကြတော့ okay, what's your answer? Story. Yeah. Story နဲ့ summary နဲ့ဘယ်လိုကွာလဲဆိုတော့ကျတော့ summary ဆိုရှင်ကိုကရေးနေရလေဟုတ်တယ်မလားကိုကရေးနေတဲ့အခါမှာစာရေးတာ narrator လို့ရေးတာမဟုတ်ဘူးဒီကျတော့ဒီ summary ဒီအကြောင်းကဘာအကြောင်းအရာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်လားပြောရတာဘယ်သူနဲ့တွေ့ပါတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာဘယ်လိုဖြစ်သွားပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျတော့ဒီကိုဖတ်ပြီးသား fiction ဆိုလဲ fiction non fiction ဆိုလဲ non fiction အဲ့ဒီအကြောင်းကိုကျတော့ပြန်ပြီးတော့ရှင်းပြပြီးတော့အတူချုံရေးပေးတာပေါ့နော်ဒါကကြတော့ဒီကျတော့ narrator style နဲ့ရေးထားတာလေဟုတ်တယ်မလား One day I went on the highway with my family ဆိုတာ summary မဟုတ်တော့ဘူးကိုသွားတဲ့အကြောင်းကိုပြောနေတာဆိုတော့ဒါ narrator ပုံစံနဲ့ရေးထားတာ The sun was shining and there were many birds flying in the air okay but something was really disturbing me something felt really uncomfortable when I look at my shoes I noticed that I was wearing them brown way round okay so you see the story there is an introduction and the middle and the very short ending, right? So and it's about 60 words, of course, 60 words or 50 words. Okay, so let's read this one.
Okay. I think you have read it. Lame, have you read it? Lame, have you read the story? No? Have you read the story? Almost finished. Okay. I'm sorry for your headache. Yes. You're so young to have hypertension, in fact. Yeah. What did you have yesterday? And Candy and also coffee. Emily, I didn't know it would happen. So yeah, and it was delicious, by the way. It was very delicious, of course. I know. I know. I'm sorry. It was very bad. I know because I'm also have I can have coconut, but I love coconut noodles, so I know that. And it hurts a lot, if we say in our head when we feel it's heavy and very strong headache. Yes, yes. Yeah, you should take that one. It's kind of a medicine, and it's really what I said. Yeah, lemon honey. That's Yeah. really helps that a lot. Okay, that's what Demons. I started to run. The shadows that never leave me alone are following. They are coming closer. I can see their horrifying faces. I can hear them screaming, "Join us in hell." I can't run anymore. One catches me, pins me down, and says, "Miss, you forgot to take your medicine." That's a great story, right? So that kind of story are called saga, mini sagas. Okay? အဲ့တော့အဲ့ story ကိုကျတို့က mini sagas လို့ခေါ်တယ် page number 136မှာရှိပါတယ် tip လေးပါအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကကျတို့ကဒါလည်းဟိုပါပဲပေါ့နော်ဒီစာရဲ့ test style ကိုနားလည်အောင်လို့ပြောပြပေးတာဒီဥစ္စာတကယ်လို့ရေးတော့ရေးစိတ်ချင်းတယ်ဒီနေ့ရေးလိုက်ရင်လုံးမူးလဲဟောရမယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ mini sagas ရဲ့ sagas ကကြတော့ကျတို့ဒီနေ့ကတော့ဒီ passage ကိုမရေးဘူးဒီ passage ကိုရေးရင်အစင်မပြေမှာဆိုလို့ချင်းနည်းနည်းဟိုပါလေလွယ်တဲ့ပုံစံမျိုးအရင်ပေးလိုက်မယ်နော်ပုံပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်ကျတို့ဘယ်လိုလုပ်ရင်ကောင်းလဲကိုယ့်ကိုစဉ်းစားရတဲ့ပုံလေးကိုကြည့်ပြီးစဉ်းစားဖို့လည်းမထင်နဲ့နော်အဖြစ်ပြက်တစ်ခုခုပေါ့နော်အဲ့လိုအဲ့ဒါလေးကိုသူက mini sagas ကသူ့ရဲ့ word limit ရှိတယ်သူက50ပဲစကားလုံး50ပဲပါတယ် exactly 50 words သူ့မှာစကားလုံး50ပါတယ်ခုနဟာတော့ကျတို့60လည်းဖြစ်နိုင်တယ်50လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျတို့တကယ်တမ်း mini sagas တွေအကုန်လုံးက50 words ပဲပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းကြည့်ကြအောင်နော် A mini saga is a narrative and therefore is different style from summary of the story အဲ့တော့ဒီကျတို့ summary နဲ့꽌တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင် तू ကဘာပုံစံလဲဆိုရင် narrative ပုံစံနဲ့ရေးပေးရတာတဲ့အဲ့တော့ခုနလိုပဲ summary လိုပဲဒါပေမဲ့ကျတို့က summary မလုပ်ဘဲနဲ့ narrative style နဲ့ရေးပေးရတယ် the different style from a summary ဟုတ်ပြီနော် which is informative writing ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ information တွေရွေးတည်တံပေးရပေါ့ဒီဇာတ်လမ်းထဲမှာဆိုရင်အဓိကပါတဲ့ဇက်ကောင်ဘယ်နှကောင်ရှိလဲဇက်ကောင်ကဇက်ကောင်ကဘယ်နှဖွဲ့ရှိလဲဆိုရင်ဒီ owner ပေါ့နော် house owner တယောက်ရှိမယ်ပြီးရခါမှာလာတိုက်တဲ့ robber အဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ရှိမယ်ပြီးရင် police ရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့သုံးခုကအဓိကပဲဟလားအဲ့လိုပုံစံမျိုးဒီလို informative writing ဖြစ်မယ် there is no need to consider use of speech အဲ့တော့ကျတော့ use of speech တွေ tension တွေ structure တွေ war order တွေ climax တွေ irony တွေကိုစဉ်းစားကြမလို့ဘူးတဲ့အဲ့ထဲမှာတားတို့မျိုးမသိမှာ speech use of speech ကသိပါတယ်ဘယ်လိုမျိုး speech တွေကိုသုံးလဲဆိုတာလေအဲ့ part of speech ကိုပြောချင်တာသုံးတာ tension ဆိုတာကျတော့မှာတန်ပုံမြင့်တဲ့နေရာနှိမ့်တဲ့နေရာမှာဘယ်လိုဖော်ပြပြီးသုံးလဲဆိုတာတွေရဲ့စကားလုံးအသုံးပြုမှုတွေ structure တွေ word structure တွေပြီးရတဲ့အခါမှာ war order တွေ climax ဆိုတာကျတော့သူကနေဘယ်အချိန်မှာပေါ့နော်section ကိုအမြင့်ဆုံးတက်မှာလဲဆိုတဲ့ဟာတွေပြီးက irony ကကြတော့ရွက်ပြောတဲ့
ပြောပြမှာကြောင်းရပြောတဲ့စကားလုံးတွေပေါ့နော်အဲ့လိုဟာတွေကိုချေတို့သုံးပေးစရာမလိုပါဘူးတဲ့မလိုဘူးเนาะဒီ mini saga မှာပြီးတော့ in order to reduce the length exactly 50 words လုံး50ပဲရှိမယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေချေတို့ဖယ်ရမှာဘာတွေဖယ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ hyphenation where possible hyphen နေပါတဲ့ဟာတွေဖယ်တယ်ပြီးတဲ့အခါ replacing the phrase above with the one word synonyms အဲ့တော့စကားလုံးတစ်လုံးနဲ့အစားထိုးပြီးသုံးတယ်ပြီးတဲ့အခါ using a semicolon instead of connective connective တွေသုံးမယ်အစား semicolon လေးသုံးပြီးရပါ connective တွေသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် however ဆိုပို့ရမှာဆိုလို့ semicolon ပဲသုံးပြီးရ using active rather than passive form များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်က passive form ယူမသုံး passive ကတကြောင်းရေးအောင်ရှေးရေးရတယ်เนาะအဲ့တော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော် active ကိုပဲသုံးတယ် avoid simple sentence simple sentence ကိုဒီကျေလို့ဖယ်တယ်ဘာဖြစ်လို့ဖယ်ရလဲဆိုလို့ရှိရင် तू ကခဏခဏပြန်ပြီး subject တွေစနေရလို့ဟုတ်လားအဲ့တော့ subject တွေခဏခဏပြန်စမယ်ဆိုလို့ရှိရင်စာကြောင်းကရှည်သွားမှာဆိုလို့အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုဖယ်တယ်တဲ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် simple sentence ကိုဖယ်ရဆိုရင်မှာခုနဒီချက်ပြတဲ့ပုံစံအရဆိုရှင် simple sentence ပုံစံပဲရေးထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုလည်းရပါတယ် acceptable ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီချက်ကိုတစ်ခုကလေဒီဟာလေးကိုအရင်ကြည့်ထားပေးပြီးတော့ကျွန်တော် mini sagas လေးတိတိလေးတစ်ခုလောက်ရေးကြည့်မယ်နော်စကားလုံးက50ပဲပါမယ်အဲ့တော့ပုံပေးရမလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ချက်စာပေးရမှာအဲ့ဒါဆိုဖတ်နေအောင်ပါနော်နောက်တော့မဟုတ်တကယ်ပြောတာပုံပေးရမှာလားစာပေးရမှာပုံဆိုရင်ပုံစင်ပြေလားအောင်ကောင်း picture or the paragraph ဘောလို့လိုက်မယ် picture or paragraph အောင်ကောင်း I'm fine with both. You are fine with both. Then, how about you? Picture or paragraph? I think I'm also fine with both. Okay. Okay. Long. Picture or paragraph? We're gonna create a mini saga. Yeah. I'm thinking like, what should I choose? Okay, what I prefer. Yeah. So like, picture. Okay. Image of your problem. နှစ်ပုံပို့လိုက်မယ် option လုပ်လို့ရအောင်ကိုကြိုက်တဲ့ပုံရေးလို့ရအောင်။ Viber updating လုပ်နေတယ်။ What is question? Oh, sorry guys. We do this one. Where you are, man. Save image as mini saga, don't know. This show, I love you, man. 50 words တဲ့မပိုတဲ့ story လေးတစ်ပုဒ်ဖန်တီးပြပါအဲ့တော့ခုနလိုမျိုးဟာကို inspire လုပ်လို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ကိုယ့်အကြောင်းကိုပြောနေရပုံမှာဆိုရင်အစရဲ့အဆုံးရဲ့ပါရမယ်နော်တူတူလေးအဲ့လိုဟာမျိုးတကယ်လို့ဒီပုံထဲမှာအဆင်မပြေဘူးဆိုလည်းကိုကြိုက်တဲ့ပုံနဲ့ပေါ့နော်လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ပုံတော့ချုပ်ပို့ပြီးတော့ဒါမှဒီဥစ္စာ visualize ဖြစ်မဖြစ်တည်ရ just 50 words နော်
စလုံး50ပဲရေးရမယ်ခုနလိုပုံစံမှတ်မိရဲ့မှာလုံးလုံးဒီချက်စကားကြီးပြောနာလုံးလုံးတက်ရလားမရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်ကို AC မှပြန်ပို့မှာ ဟုတ်တယ်ရေးတော့ရေး Elvin how about you I'm at the middle part.
Q by the V. I think this is the very first time, right? Thinking about saga. So it's gonna be a little bit difficult. I mean, difficult for you guys. So if you would like to take it as to continue at home is fine. But beforehand, before we finish the class, we're gonna do speaking practice together. Or would you like to proceed your story? Which one would you rather do? Would you like to proceed your story or would you like to do speaking practice? Sorry, Chair. What did you say, Chair? ဇန်ရမ်းဝင်သွားရလားဒါတို့ဒီစာကာကိုခုချက်ချင်းရေးလို့ရလားမရလို့အိမ်မှာအေးဆေးစဉ်းစားပြီးမှရေးချင်တယ်ရတယ်လို့ I'm at 43 walks. Oh, it's almost there. Yes. Okay, ဒါဆိုစောင့်လိုက်တော့မယ်လုံးလုံးအဆင်ပြေတယ်လို့လုံးနော် it's your option. Chair, 49 walks. I did only one walk. Oh, okay. Then can you show me or can you read it out? I sent it. I said, as to relieve the stress from my work, I choose the countryside camping. ဒါအဲ့ဒါလေဟို campaign နဲ့ camping ကကွာတယ် campaign ကကြတော့ချေတို့ဟိုပြောတာတခုခုကွာပြောင်းလဲဖို့တည်လားလုပ်တဲ့အခါမှာချေတို့စုရက်ပေါ့အဲ့လိုစုပြီးတော့လုပ်တဲ့ဆိုတဲ့ဘောပြောတာတမီးဒါအဲ့လိုဆိုတော့ဒီချေတို့ရေးရမှာက campaign ဒါမှမဟုတ် camp လို့လည်းရတယ် countryside camp. The time was in the end of the day for the tent and items in orderly as I write. Items in orderly. အဲ့နေရာမှာ item ဆိုတာထက်ချေတို့ item ကနာမည်တွေဆိုအဲ့နေရာမှာတစ်ခုရအောင်နော် things ရေးလို့ရတယ် Put the tent and the things in orderly as I write. Watching them astonishing fall down the sunset. Hooray, finally I obtained my freedom. That's great. Alvin EFL you know easy killing. We'll practice in Yari. Okay. ဟိုဖွဲ့ကတော့ပြင်းလို့ထားတာလားပြီးပြတ်သွားတာလားတော့မသိကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့မီနီစာကလေးနည်းနည်းတော့ဟုတ်တယ်ရေးရတာဟုတ်နော် which one of these lecture activities are more common? Okay.
ဒါဆိုရှင်ဒီချက်တို့လုံးလုံးကိုစောင့်ရင်းနဲ့တားနဲ့ဒီချင်းတွေကဒါလေးပြောကြည့်အောင် Okay, you see two pictures, right? So which of these leisure activities are more common? Reading books. Reading books. Why can you say so? Because most of the times parents like their children to read books all the time rather than playing with their phones. Okay. So how about playing musical instrument? Is it not very popular one? It is if they have the hobby to do it or has the talent to play it. Yes. So do you have any plan or did you learn anything to play musical instrument? Not yet, yeah. Not But yet. Okay. I don't have interest in them, but I would like to in the near future. Okay. So what kind of musical instrument would you like to play? I suppose it is violin or yes, Violin. violin. Yeah, violin will be good to you, or cello. Cello is also great. We also say cello. Okay, then next one. How does technology help these people in their jobs? And which one do you think that the role played by the technology? Okay, which one is the most important to use technology and why? And communications. You know, you see the first picture and the second picture. Do you Oh. see? Yes. Now, have you finished with your writing? Not yet. Okay, fine. You can continue the writing when you are okay, maybe in the evening. Because I know you are a good writer, so you definitely will do that homework. Okay, so we will just have a speaking practice for the rest of the 5 minutes class. Okay, for the 5 minutes, we will just do the speaking practice. Yes, sure. Okay, so see this picture. Which one do you think is the popular one, more popular among the young people like you guys? No. Yeah, none Yeah. of them. Yeah. Okay. Why do you say so? Because children, young people nowadays only like to use phones or play video games. Yeah, like like the young people like on your screen are like very entered from 1980s or 1970s, not in this era. Right. So so what's your
free time activity? Well, I just listen music or sleep or rest while sleeping. Okay. Yeah, Okay. So you play piano, right? You play piano, right? yeah, but like I play randomly. Mm. How about the song? Can you play a song? No, No, not like yet. as I said, I play randomly. So Do you enjoy playing it? No? Yes. yes, although I don't know what I'm playing, you know. I see. All right. Okay. Do you see that two pictures? Okay. So tell me about the feeling of the first picture. When you see the first picture, how do you think of it? Is this a very, oh my Yeah, very God. risky, Yeah, very risky. and it could lead you into hell or heaven or maybe spiritual world. Definitely, right? They can lead us to hell or heaven or somewhere we don't know or nobody sees. Yes, yes. Okay, so which one is more risky, the first picture or the second picture? Yeah, I would choose first. Mhm. Why? Yeah, because you know, the second one is like, yeah, now that I see it, both of them are risky. Yeah, Okay. well, if the rope was to cut off, like, bye bye. Well, I think second one is more risky, you know, because first one is like you can at least climb, I mean, hold the mountain edge to balance balance your weight. But second one is like, No it's, way. yeah, it's just jumping into a edge. Yeah, Yeah, yeah. and we cannot guarantee that whether the rope is strong enough to handle your weight or not. Well, if it comes to my weight, I bet the rope will be cut off, you know, because like my weight is like 220 pounds. Do you really? Yes, You're yes. not that big guy, but you got lots of weight. I mean, I know you're high, but I think you're not that very big. No, no, Jay, like I just recently like my weight just recently increased to 20 pounds. Wow. Why Yeah, so? I yeah, think and I you should better take care of it because hypertension is the kind of thing, right? In your age, it is very young to have it. So I think this is that signaling signaling you have to take care of it because I also have hypertension these days. I always donate blood, oh but I stopped donating for like 3 years. But after I finished my university, no, not of course over 3 years, much like 5 years, and I try to how can I say I try to because I noticed that I'm on the age of like hypertension and the normal one because when I eat some of the food that makes us hypertension that makes it hypertension and I get it and I got dizzy immediately and I feel like that. So I go to the doctor and then he told me to take care of it. You also should take care of it. Sometimes food is great, but sometimes we have to value our life more than this, right? Because yes, it's yes. risky. Because like after hypertension, there are lots of consequences. Okay, after that. So I don't want you to suffer that one. Please take care of your health. Yes, okay. Okay, so have a good day. Bye bye. See you tomorrow.
Yes, Jeff, bye, Jeff.